Halo, dunsanak sadonyo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tarimo kasih banyak alah barkenan untuak mampir di channel awak iko, yaitu channel Suara Minang. Insya Allah, sewaktu-waktu ambo akan bausaho untuak manemui sidang pandanga kasadonyo, para pemirsa atau penonton channel Suara Minang awak iko. Kito maota-ota lamak sakali-sakali, walaupun ota awak masih sifaiknyo masih satu arah yo, sanak. Ambo sajo mangecek surangnyo. Nah, dunsanak kalau ingin mananggapi, buliah berkomentar di bawah. Insya Allah, ambo baco sado komentar nan masuak. Dan insya Allah ambo tanggapi pulo. Dunsanak sidang pandanga kasadonyo, nan takana kini ko dek ambo tentang musik awak, musik Minang atau lagu-lagu Minang nan acok kito danga. Lagu-lagu Minang jaman now tadanga dek ambo kok samakin mirip jo lagu Malaysia, ya. Kalau dunsanak indak picayo, cubo dangakan. Cubo dangakan lagu-lagu nan top, nan populer jaman kini ko, lagu-lagu Minang baru istilahnyo. Kalau dunsanak kesulitan mancarinyo, silahkan dangakan di salah satu video di channel awak ko, yaitunyo nan berjudul Lagu Minang Populer Jaman Now. Mohon maaf yo, dunsanak sadonyo, lagu-lagu tersebut indak bisa ambo puta, karano ambo pasti kanai peringatan hak cipta. Jadi, indak usah kito puta yo, dunsanak dangakan se surang. Nah, sudah itu kito bandiangkan pulo, kito dangakan pulo lagu-lagu Malaysia nan top jaman kini ko. Buliah dikatokan ampia samo. Banyak kemiripannyo. Padahal Malaysia ko terkenal sebagai pengklaim hasil seni budaya kito, yo. Alah banyak kebudayaan kito, warisan budaya nenek moyang kito nan diklaimnyo seperti randang, batiak, reog Ponorogo, dan lain sebagainyo. Ado lo kisah nan menarik di ambo, guys, yaitu waktu ambo pernah merekam salah satu lagu Minang, lagu tradisional awak, ambo rekam. Sudah tu ambo masuakkan di YouTube. Tibo-tibo ambo kanai peringatan dari sebuah perusahaan Malaysia yang mengklaim sebagai pemilik hak cipta yang sah dari lagu itu. Tantu sajo ambo takajuik, sanak. Takajuik ambo, kok bisa lagu awak, lagu Minang, lagu daerah Minang, tibo-tibo urang Malaysia nan punyo. Langsuang naiak darah awak saketek ninyo, sanak. Oh, iko lah karajo maliang sia ko. Itu anggapan ambo dalam hati kan. Ambo cari namo perusahaan tersebut, sanak. Ambo cari nomor teleponnyo, ambo buka di peta dima tampeknyo, dan ambo beberapo kali ambo cubo manelpon, tapi indak ditanggapi. Kemudian ambo sempat pulo maagiah review di peta, di alamat bisnis rekaman itu, kok bisa kalian mengaku sebagai pemilik dari lagu Minang? Kecek ambo kan. Ciek se ndak ambo sabuik ko. Barantilah kalian jadi maliang sia. Itu se ndak ambo sabuiknyo. Tapi lamo lambek kudian baru ambo faham nan sabananyo terjadi. Jadi mungkin ambo sempat suuzon juo saketek ya, karano ambo raso inyo mengklaim budaya awak, tapi nan tajadi sabananyo ado perusahaan rekaman dari tampek awak bakarajo samo jo perusahaan Malaysia tersebut, dan kebetulan perusahaan Malaysia itu bertindak sebagai agen yang akan mencari dan mendeteksi kemungkinan material nan samo yang digunakan oleh urang-urang lain. Tantu se lah pasti banyak, guys, urang lain nan membawakan lagu itu. Urang-urang nan mengcover lagu tradisi Minang. Namonyo se lah lagu daerah Minang. Tentu indak ciek artis atau penyanyi nan membawakannya. Nah, sehubungan jo lagu-lagu Minang nan semakin mirip jo lagu Malaysia tadi, mungkin ado pulo dalam ati kito nan agak curiga. Jangan-jangan bukan urang Minang nan maniru lagu Malaysia, Tapi urang Malaysia nan maniru lagu-lagu awak, ah, iko lah ulah maliang sia pulo nampaknyo ko. Mungkin itu perasaan awak yo, guys. Tapi satahu ambo dari dulu, lagu Malaysia tu yo itu kaitu se bunyinyo yo. Indak banyak bagai perubahannyo sajak sangkek ambo SMP atau SMA dulu yo. Kalua lagu Isabella. Isabella adalah. Tu sudah tu apo lai lagunyo? Ah, Suci Dalam Debu dan lain-lain sebagainyo, ya guys. Bunyinyo model itu kaitu sajo tadanga dek ambo yo. Ndak ado banyak variasi deh. Jadi dari ma lai nyo ka maniru lagu-lagu awak? Kemungkinan memang awak nan mambuek musik mirip-mirip jo style nan dipergunakan dek para seniman musik di Malaysia tasabuik. Apo ko sampai model itu, sanak? Apokah iko hanyo marupakan parasaan ambo sajo, atau sanak iyo pulo marasakan hal nan sarupo? Cubo agiah tahu ambo di komentar, yo. Baa kok lagu-lagu Minang jaman kini samakin mirip jo lagu-lagu Malaysia? Ambo sandiri memang indak terlalu mengikuti perkembangan musik-musik Minang jaman kini, yo, guys. Ambo memang suko jo lagu Minang, tapi lagu Minang lamo, lagu-lagu Elly Kasim, Tia Ramon, sarato nan masih agak asli, masih agak orisinal tradisinyo, guys, sarupo lagu-lagu dari Uda Alkawi, lagu-lagu dari artis-artis Minang ibu kota nan masih tadanga labiah asli di ambo. Sarupo Alvina Braner, Leni Alvin, Uni Eti Ambo, Misra Molai. Lagu-lagu model itulah yang labiah ambo suko daripado lagu-lagu jaman now, guys. Tapi, katiko mandanga agak mirip lagu-lagu Malaysia, tadanga dek ambo agak mungkin butuh waktu dek ambo untuk menyukainyo, ya, sanak, ya. Sebelum ambo menyukai dan fans dengan artis-artis Minang jaman now, mungkin butuh waktu bagi ambo sendiri. Itulah nan taraso dek ambo jaman kini nangko, guys. Ambo indak menyalahkan siapa-siapa, indak, dan bukan bermaksud untuk merendahkan, ya, guys, yo. Karno iko kan masalah salero. Dan perubahan itu adalah hal nan biaso. Sarupo ungkapan nan acok awak danga, cupak biaso dituka dek urang manggaleh, jalan biaso dialiah dek urang lalu. Ha, silahkan piliah sajo nan ma cupak nan katuju. Apokah baliter, ataukah pergantang. Ha, piliah pulo jalan ka lalu nan katuju. Katuju babalik ka sinan, tampuah jalan tu. Katuju babelok ka suok, sudah tu baputa ka kida, go for it. Jadi, semuanya tergantung selero, sanak. Dan ciek lai, indak ado nan abadi di ateh dunia ko salain parubahan itu sendiri. Ah, baa manuruik dunsanak sado tu? Sampaikan pulo komentar sanak di kolom komentar di bawah yo. Bia mau tahu talamak awak. Terima kasih banyak untuk dunsanak nan lah menonton video iko sampai selesai. Jikok lai berkenan sanak, tolong agiah ampu ciek. Dan jan lupo subscribe ka channel awak iko, yaitu channel Suara Minang. Jan lupo sebarkan pulo ka kawan-kawan dunsanak nan lain. Kalau alun manonton, alun subscribe channel Suara Minang, jan lupo subscribe. Terima kasih dunsanak sadonyo, mudah-mudahan awak sehat sadonyo, dan mari kito lestarikan budaya Minang, jan sampai hilang ditelan jaman. Baitu sajo dari ambo sanak, talabiah takurang mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.